All Party Hills Leader Conference APSLC pen mate dipu LA a committee pen press conference ba press meet ke phapon nang stong dun press media tum han churu pat piglo lasi aputha ka bangke nili tumang bong discipline je phanil tum ene ke chingwai dolo aprang pen la so pen nonan si pheklo masi mune tuman dak ili tumang bong chingwai chingsai dat mat media dam jui lo la tumta ala jitu nitum LA tripi pen kangsai pon abang phot tong bang ta adilung chi phalo inut bahai ni pen media dam jui lo lasi bang media dam det pen aphe bang ke nitum a committee jongjung pen ta ini chi thakon de te chok chi de ji kusi chingwai si nitum da pin nang tum han chu phalo lasi laso nang tum nang istong lo churulo lasi di LA committee ke sengke inquiry pli pai pai cheklu kidang tang 2000 inquiry nika hamanja karjar holong halo sot munit crisis pik na ben bang pokebet kadu ko chitong amasi nil to malong along tarpu dukoklo sita men amasi central committee instruction dolo ang lang tuman japon meeting no ko ke pusini tum central committee pen nilta assistant secretary in charge di puel ipu dadu alang libang treasurer lo rajan timung ke lumoyong ke nijet ke alang liban aku adak secretary pitu dalo nilban bangke in charge a secretary pen ta aku president ak lenai pusini phanang pidet lalo amasi apia bangke ai siu bang mi sena posi ile masar than pon rara phan la pen ke khai ki yok ya phana lam pinak lo amasi munit wang chot du ulo lasi aphi bangke mathanang kok lo la pen ke litum partia long ke claim akimi tum saide por lo la ke la soposi litum che theklong lo a member bang ke dokok mane bang VP mane bang ke secretary assistant ka dokok bita dulo sita inactive de masin ke munitum nang ke chitu de nunge wang bom lo sita litum bang ke chilang pron ditilo inun bahani si de chot lo la si hala so rong men dana long si ada karsar kholong sini tema condition entulo lasi don fi homostialo lasi ada dison enlo ini penke continue jong si office bearer lo puno member tum puno LA member man ke absent lo pulo tangte la phan ke ar pu pen ke pisun nang ji athi ar pu jirai krimamat parti ya functioning la pen ke parti kam claim ple parti pang tangya phan bori e pulo tela bang ke a member ke ponda level pulo solution ken tang du la si la so teng se tum halang so ke chimai hol bang ke particular sipson phan pule bulam kali sita la son si chilang from lo phia bang ke ni tum che theklong lo koma masi ke absent si nai la non dak record du alang li secretary hin ben sin la pu pipo halang so teng pen si nal bang ke alang li phan bang puri del lo pining ping ni kan ko an lo la record teng pen ke badai thom pisi meeting du nang eten lo kasi la bang ke ni tum ta chipunang ko sita la ke pu bele ni tum ke la phan parti pen diplom puta kali la pen parti pen kang thanu puta kali sita ar pu bang klem thakita tahil pu bon pu mathalo la si la hello ni tum ai siu bang ke la si pinia bang ke ni tum la so press meet pen si aku halang le tum press meet kang ni son do pelang la tum ki pudu ingko troksi miong ke di ke hot he ingko troksi an pen hong po pen la tum man pu thot ar pu chi nang ko lam do la si la ke activities lang po no bang ke athe nili phan action handle lo besar lam te nili la so action along claiming hanglang pulo te nili activities jong si paklang thek pu te lage pu thot chingwai chingsai pen si dakali puisam na song along plek bang ke lage dopo lawang tim si siktang dolo lage sita ene ang tang si dam thubom la pen ke position a train si dam thubom pulo te la bang ke mo ke dak pen ke mane la puan chot dakali deji dak ne plung nang ko la bang ke alang li phan le pu alam kali lo la nin tum pini pen ke press meet long si jai plum lo posi la decision ke na teng pen jong si member atum sisteme la hai athi LA committee ke hala first jugiti osi parai delo itum ke every month achiklo yon tin le calendar fix na ku tarik cap si gitu lalu pulo te jeparu yelam ta belo ke
member tu man ke jepar jual apa masih apa lo ni kita long ledat ke pubang ka lo staff hi bang la son si dulu nama sini tum tal hai ke nang ko lal alam ma ke ati hala executive lo masih jepar de lo tadi ke patik lo yon tin ke ele committee executive du nangi by chance jong si pene pene homo sapien ala swami thadun iputa after next mane 11 ke du bet nahi kwanta niti jepar de lalu pulo tu tum ke jepar jual kam lo ke member tu man ke senior lo lalo laso pen ke absent putel bang itu make ciklema ko lalo asi la ciklema puthakle ning koi nangji pu alam tawe la bang ke ning sunai pu alam tawe la bang ke jokchi pu te pu nange la si alang letung ba nilis dame jongsi la sona action do ko kulote nilis dame aku puthot nilbhan party along aprang sona thak ke dilong ya phangini mi thangsi bori na pot sila sona thak jangsi bori lo pu te chok lo la sini tum bang kila la sila alang li kuson ma alang pan action nang ko ba alang le ban son pe sang nang ko ar bu pen plok nang ko bang ke details le tema elias secretary pensi peklang ko record atin pen Kardom media korte doan pen pini jasemet abinong et ke party hijanang bong dakla media je phase set pen lapu kachipi de di pini tingak tang nak he so tame tumi isi theklong lo mane sipson hanse alam pena posi karbiang long arat aphan isi pene ala media long kangni pene emotional hoi hai son na pene rat engine so meme poson sonsi puamat party pena plungjui lobon po sona system se ke padam setala kali karbiang long arat aphan kipu kangtung mate kapachini kangtung ala hello mopen nami tuma presiden nami than lo di fuel nilitum a committee ke seng alam the ka do welang linang than lo 2020 aning kan ausin itum seng lo manja chingri club long hadasin itum seng lo lapen tu 2020 ang bong pen nilitum acik lo jon wang le itum ke mai pidu ponverna di fuel ke lapen kopia positum acik lo jon wang itum mai pidu ponverna kok ma itu ma parti ke aki milang lapen itu ma committee mata itum mane members ta du ilang open a joksi itum acik lo jon wang meeting do ponang ko sindum cerai pon lo la sini itum calendar fix lo la ke every month 10 acik lo jon wang tarik cap la ke itum meeting do pondom nang posi cerai pon le lo la so pena phiri tum je theklong lo arpu ki deng tang tum anda me ja to bang mane mai meeting nang je tong dun de arpu ke claim claim ni tum theklong lo theklong si nilitum a phi thuni tum chingwai thulo halaso ahura bangke kupulo itum la puson ge mai meeting nang chetong nun de kupulo pamasi nilitum kedam tang 10/09/2022 lake adim ke rong mirdan committee holalong hadang itum di fuel pen itum meeting edo hut nitum hadak ceparai lo je itum la pugalilo arpu dodong nodong atum mai meeting nang gidun de kaching wai long ke wang we ke itum la ke chok si pigalam lo posi jok non ciklo jon thomang bong meeting nang se tong dun de pinabang phu abang phie phan ke itum arpu le dodor sta pasun dena athema APHLC long non BJP bena chi o pik lo ke wang atum do pik la pen congress bena chi o pen ke wang atum do pik halatum ke leaders a quality atum side lo pen wholehearted pen kame claim je atum si do ulu pusini tum hala so meeting hut nitum chingki chingwai pon lo masi dagrong mirdan community holalong nitum ka chingwai hoda bangke ante la so lama bangke itum pinia mat ke itum pithir thip nang nelo pusi uthot la 10/09/2022 arni bangke nitum paper kraksi ampar ke
puthot a meeting ahut 10/11/2022 lake ladak adorso committee hola long si nilitum peman ponlo LA meeting amahala sohuda bangke resolution endelo nilitum resolution endelo amasi komada bang pu abang PC meeting nange dundema labang aphan ke itum arpu penstame pisun pona usin itum keceraya teng pen hala sorni pen itum la LA committee pen hoi pen sin itum ceparai pen anke non 2010 2020 achiklo ke 11 date ke lagi nitum ke every month 10 lo meeting itu la se hala sorni pen nilitum alang li phan lo ke pale ke parnisi 20 arni sinilitum pele lo ulo de ladak ciklu jon ko ando lo nang litum hisab tha di rakat tha ha 7-8 months 7-8 months tamane ni tum ke lang lo je alang li meeting wang yi mene palam le kata wang wedel lo lasi niligi pui pu bangke da karbiang longa rat APSLC phaning je thiara do anta mane ningki bidam nang jia lama vela ke di fuel e alam la pen pini nang letum true media hoi pen letum APSLC ke kroyara phanchoning rilo la ke thang ningki bidam nang jia lam ta ve la pen thang ining ke solam ta ve apen la ke ICLA long thirkluk nang ji a committee la pen te intang kring nang ipu a phan sini letum la ke klempon la pen alang li phan party ben leke sor plot kali party ben leke out kali lasi mane arpu pen bang apel la tasipson han sedet kali hadak media thengno dolang edi kening je mane waiting list dolang pe hedi dota dolang athe pichoy bo madu di arpu ke rai krem lo ni kan ni thom na meeting wa ngoi bolo de lage ku pu si lage ke je plan lang ma lage party ang tang lang ma Enge MP election yang nangali lo ke mati di ho lasi nilitum la bangke claim nang kok ama non kaceplang thu kamang hu thu men nai abangke la BJP IT cell tu ambang hadi ho amek jang tek the anu jang tek the jab ta chu ta tek wang we mat social media long hangjo le dak du ke ho do pek na ho nilitum check lo hadi ka do ka BJP IT cell lum senang chonpa lasi la ke APSLC apa ning aja tiara tu manghunang ne pen hala pini da komen ke tok do pig ho hala hai an setami la bangke itu manghudam nang nilo lasi alang li meeting nang aja tong tu nilitum la register do da la ke nilitum attendance register lo la di fuel e lo attendance register lo la soteng benili la kha et lo alang ni ningkan ke thom plengchen lo ningkan ke thom bolo te cheklojon thong kebra throk cheklojon thong kebra throk angbong ben alang li meeting nang ke tendun vice president bang section han se bang cheklojon phowe bolo te ningkan sialong ke peni cheklojon ni baksi do chot he di inke alang li ke not vice president la so posi la ke ni tonta lang nang kok lo la si arpu pen ke pisu nang kok lo la si lada ining ke oi dam nang jadi adi ma be alang ni nang ke tenun adet la hello 24/08/2020 la bangkalang li phan vice president ke ba karni lo asor ni dolo 7/09/2020 la ke alang ni nang se tong lo 10/04/2021 alang ni 2001 ningkan ini sinang se tong lo ning whole year pen 2022 ningkan 24/02/2022 la ke hadak kopuni lo phuluni lo nang se tong dun lo la pen 11/07/2022 la si laan helo alang li nang se tong dun la si lada ke pene central atum phanda ke koya lam ave la pen te lada komane phan ning ke oidam nang ji palam ta ave jong si APSLC intang nang ji pulote arpu dolor teng aita nang ne legi pui bangge pen mo pen to ma president ki poson si mane within la non 27 ang bong
arpu la tumhan pitu nang ji pulo matedi la ke pasuntang an arputa aku cipitu nai pulo matedi la bangke nili tum mane kipu gang tu bangke la hello hala a constancy long non sipson han se bang bisar lam hadap donsuri constancy di donsuri constancy long mai meeting ke dudun kaduk kawe ela pen meeting ka arrange la pen LA long ta meeting nang ke dudun kaduk kawe active lu pute laga arpu ka lang litum siklem long po masih klem long alang lale he asila ke mane phan pek pi ji mane phan pek ji po pek ji po lama velo la pen sokos notice nang pale le de sokos notice nang pale le pin mesin li phan arpu penang pasun plot pole he nilitum ladang resolution along ke ilitum sokos notice pidet le arpu pen ing thanang pole ka cerai kali hala sohut labang important u sokos notice pidet le itum arpu pen ing thanang pole ka cerai kali mane sokos notice tanang nelo ya tanang nelo mane continue batai ke thom jong si alang litum eten tedet ba jok abang phu abang phile eten tedet posatame ning la cheklo yon thomang bang si meeting che tong de potela bang ke tum ke action bang ke enang ko posip apran bang ke cerai la hello la sila soteng meseni tum ke claim pon la si hala arpu bang posatame alang litum jong si ke claim thu aku active thu polotela ke kumasi ke claim na lang di ke chipidu ko tum si claim nang po lage ahok alam lo tame rat inside enon kado be 36 months ang bong pen alang li chekloyon pho an ke mane ningkan ke thomang bong be ke chekloyon pho an ke alang li nang attend nun lo meeting ke bak la VP ki pia army pen la si la loisi la pen nilitum mane theklong lo ki jane alang litum ta hala arta pen langdam lu pulote mane hirilang aposi kamatha pini ke tong thek thelo ta hailo mini la se media theng no dam de ta posi nili tum ta pini media pen true nang le to media hoi pen karbiang longara ra phan nili tum pachini nang kok lo asa binong era bangke party hi janang bong pen media theng no chipu bang di lage pini si pini ding hakta kang nak he seta ning oi nang ne ado be karbiang longara tum anda me la so pena joksi APSLC ka chipri phun potang ho peni heri pota ho puke lage ini pota matha dam nang ni lagi la son la LE long alam pena posila cherso da alam pena pot bangke la ke thang ke hinu le dam di lagi sining bidam nang ni la helo nang tum pan pachini ge peni yong se untuk Kerangkit tum arlo pen birka kalau nanteng menke Ilang nang election na porhut. Lakni rasuri poke presya tangka sipsanan siya pai paklang tiket pula soalam te kwan hol te. Lakni ra ko an ha Suri poke presya. Lakni ra suri poke bra isi malola sipson ham se paklang tek tek pele he Sipsanan siya paklang tiket. la bangke details nili chini pe meka ke athema nili methang masi central lo nga treasurer lo la pen la kopia tangka phanone la so bangke nili la an klar da kalam long lelang apen alang ni hala sut ke donsuri lo nga president donsuri lo nga president si do bamlang alang li CC president lang hala sut nasi la bangke mo donsuri a constituency committee president secretary to phanang letum arjulok te la bangke klar dak long ta hai bon ta alang li 2,50,000 51,000 atangka chip paklang theket po bangela bang nili ese company hiri hoi LA hoi pen namini tum la bangla an klar dak chini ne daji pen pu sonsi arpu bangge yong si alang li tum aku claiming tum pulote la bangke active nang po active lo pulote ne tum arpu ke pekpon po mane CC along tame LA long tame puthot alang li tum ni kedam tangan ke ni ke chok sedelo apo sinon bang ke ekdom continue meeting nang dun po pulote ni tum hala alang ke claim kedam sini tum lang pon pen la bang ke tum arpu sitamin ni tum aku pek pon po Tung EPSLC asong pen Central Committee tung pen non mainnya bang ko tum pan arpu ko sin ponji tu bang soalam pangardi lagi.
Central Committee alam long ana bangke la bangke aho Central Committee long tame jaha tum ni lige chini do tenge active kali tum do setala ke nile tum dak LA hoi bangke la bangani tum chi jog dunu athela ke hala Central tum si chini ji Central tum si chini ji aposi komada bang pu koson si active te ke la ke hala Central tum si chini po tame lada LA long ka active te tum dolang ni tum la register tengmen polo te di ho aso tengmen polo te la bangge mane ningkane thom da su sedelo non anke ho ata ningkane thom ang bong pen batai sibet meeting na do na tum ta arpu do ke la so na tum phan polo te ko pulo lage la si la hai ke ni tum ke la ke ingkhan ang kopo ya como en tanu pero te nang tanu pek pulo te lagi como sapo media में पेन Así. पचनी तुम दला Así. तो मैं PSLC ang bong arlo ko pini ka chatom ti asun doi Abe, Nilitum APSLC ang bong Central Committee la pen LA Committee da kece tonte abe मुथे लदा है दी बीजेपी आईटी सेल तुम जस्ट सेमेट है ला APSLC फान माने पदाउन ना पुपेन अमेंडमेंट मासे नंग हांगुन जो दी जो आरलो थाने जे tonte wi tang ben tabe. body lah hai ni tu pen position tu man bangke congress puno LC puno BJP puno le body pe ni tu La- group tham thak ni a group है दी APSLC A group तो हो APSLC B group तो हो पे है ला सोना wi la si ni tu chu ni ri bangke la bang so bang nang ke thak do ji IMS nang ke pon bom bang tu pa success nang ne la pen ko mane bang phujong si ko puni la son matha de polo de la ke hala ke APSLC munita gali de poke Kalilo lagi. Yang si elang ni tumpini akachisik du ko mane bang phujong si hai son ke doko polo de la hala ke APSLC munita gali de poke kira petang apa hotenan pral tum kamata sun do PSLC Central Committee mai pu pen la pen ang so ki ka thak spokesperson lang tum mai meetings tami ki dora pet ke thek long ko mo tabang song bong PSLC mai pu Central long jai ka thar la pen spokesperson ang tum ki thar lang ni tum kupini arlo ka chaton ti thik ka sung de patumi heta me la solam theke antong tia ke hai seta me alang lilam klar sipilo abang penatum la mane hala jasemen la BJP RSS satu bangke antong inti aphan mane rumdun pen la tumang bong pache thak unji mene puse matha le hai la si antong inti si presiden nang pu hai ta mane ajak tum ke hangju atum social media long theklong setani ni tum a profile check lab lo la ke so BJP RSS tum sai de antong inti si mane APSLC presiden nang pu buke hai lake lake bangala BJP RSS atum si alang liphan pini pamathanang pe hai antong inti phan sa antong inti tal an ki liure bangali de atumi heta lamklar chi pilo ke bang ni lasi lapen JI kathar phan muni tum karbokason asondu setame JI kathar alangli phan karbiang long chot kalisinon ke asamang kang bong anda chini lo je lanon karbiang long ke regional party ke lanon JI kathar ke japon si rat ke kachetodun lo lapen la alangli jong si la so party aphan JI kathar aphan pini son ba anong nu jodun de pulote la tum chon thor pu MP setame MLA setame pu banghala tum chini pe milo lasi lada bang ke pini antong intia pen meeting dora pet pe ta ho e konane ke la son meeting da dunong le de ta ho pa hai lai ke la ke hala BJP RSS tum si nang apache ho dun ta so long ben ka son tang tum alang tum ka pre ka son ka chpa bulun ji la poson nang ring be mang tum pen ka chi tum te la so question bang ne lom so pena phinang thak thu po la pe hala long kumar be po hala da ke pu pondu long kumar bi Ah. mindar kiri long kumar be abang ke la hello hala phana bang ke ni tum ar pu pasun pon pe athe ma hala ke central long office secretary non ma do bomlang la lang li ke faithful la pen alang li surupothar along si
presiden cekluyon thoma pan hirilo seta api central ben langdun lo ile tuma sar je ai gathar party president ben si amasi nang risu amunilang la pen gitu tak dak dipu posi halada ko pulo constituency tumhan hiriji pomasi nang tum chelar thupi te chogi bu pomasi hadak ex candidate ake hai bapuram terang alang liphan presiden ako pitulo alang liphan ke CC along secretary si la puson si upachelar phichot ke pasun gali lagi apen central along ta nomad long kumar beke lage office secretary arpudola ala la ke pasun ta tum akapre ka songlong ke cepa ogdunji henden pu bangni tum lahai birtalong li Pon ke lan ka velang. lan ga ve ni tum thang birtalong li le bangge Bang ke bori piglos ni tu mahin ben ke the kong na. ini bang hala tum ke charbu lo pose ekdom hirinang pose BJP RSS tum ke bang ke ahiru nang frudum ta hai mini seta la ke alam sa ve lagi kidun ji phangi na hello